Ako puthot neli nanglilong jasemet tongsirkot pen kevang mate nangkhumri athe ke lapenlo je Aitina Timungpi lapen Kalyani Tissopi. Alanglitum aphrang ke APHLC alongsi dolo lapen aphi ako NGO APHLC pu along Jem Hanse along dunthulo lapen ako aphi thu APHLC along nangchepa-ok dunthulo. Lapen non aphi thu BJP along chepa-ok dunthulo. Tangte alanglitum ahokpet khei aphan kachinghon abang ma, lapen ahokpet khei longri aphan kachesong abang ma, lapen ahokpet atumlo latum. Ahokpet akamatha atumlo. Nangli ahin pen kopilo? Keme ma kaheno lo la, hi chonkhrak, hi chonkhrak lapuson atum. To kardom. Pini nangliphan setame kardom pajirlo, lapen solangdo Karbi don aphan kardom pajirlo. Lasi laso alam abangke neli nangliphan nang-arjutangdet pusi nangthakdun nangkokpo, alam et abangke neli ingho chepahiji ingtungte. Setame nangli nang-arjutangdetlo pusi nangliphan setame manhon man nangpi nangkokji. Lapen ke Karbi Anglong arat aphan setame ithe theni than nangkokpo nangli nang-arjutangdetlo pusi. Lasi Aitina Timungpi pen Kalyani Tissopi pu alam abangke ilitum chethan dam nangji, mate chethan dam reta ali ave, pen ke chethan nangji mate kenangsot ta ave. Lasi kedamtang ahok lo tema, Dhansiri constituency along pen alanglitum women wing a president secretary klemlo. Setame alanglitum halaso setame ahokpet je alanglitum aning thirjir pen keklem lason thekdam longle, lapen ke aning thirjir pen le keklem kalidet ajoine si pini APHLC along pen alanglitum katsi APHLC pu kechikrong tap atum hala NGO BJP atum longdunlo. NGO BJP two atum longdun pensi alanglitum hadak chepokdunlo. Laso kedun mane kopi aphan pu atum kechini nangji abangke lalo, alanglitum pine tangka cheki isi bak ne, pine alanglitum ale jongjong aphan alanglitum APHLC pen damlo, APHLC aphan chokchok chok che meme hingno no haladak alanglitum hadak chepokdun pen APHLC aphan meme hingno no along anong e, anong no jo kanglo, lapen ke chokchok che leader atum aphan setame alanglitum lason pukangtap pukangphrulo, pen keklem kedam APHLC atum keklem kedam setame chokche pusi alanglitum lahai jong tekanglo. Setame alanglitum hadak ta BJP NGO atum along setame alanglitum tangka maha kelongdunde ajoine pen ako APHLC along chevangthusi hala APHLC NGO pu chepudun ahokpet abangke halatum BJP NGO setame alanglitum BJP NGO la Jem Hanse pen Peter Tisso keja atum a party aphan utik nangsorsarlo. Setame aphi abangke ako alanglitum abangke tangka pine longchom nyi meme pu ako dak APHLC pen katsi ako BJP along amat chepokdunlo. Setame lahai atum abangke ilitum kechini nangji abangke lalo, lahai atum ke political asongja pita man un-e, lapen ke lahai atum ke khei kachinghon nangji setame alanglitum matha thekthe, matha thekthe. Lapen ke longri longpat setame alanglitum kachiraikomji aphan ning hanghe. Matro alanglitum abangke kachori dak je konama tangka pine long sia ke bak nani pharo isi bak longlok mane suri isi bak longlok setame alanglitum abangke la anta akai kedorlo pusi matha tangkok. Lasi kecholongle kangchir thektik amonit aphan ke bon ichet bak pilok setame latum abangke aning ingsampiklo ba aning arongpiklo puson dak theklo. Lasi alanglitum abangke hala Hemprek tangho, hala khei chingthur nangji tangho, khei chesung tangho abangke thekdun longlelo. Setame la tangka mane pichom lote lahenlo akeme ne. Non BJP along chot kali, komatne jongsi ako tangka pithu la ne na lapu party vangoi pute halaso party ta dunpo. Latum abangke ya party pharo le do se, atum le poisa pite party pharo ta chelarpo. Penap non BJP po, penap jongsi komatne party atum poisa pite hadak ta dunlepo. Lasi lahai amonit atum ke ilitum pudun nangji abangke lake lam ta ilitum ke chodin dun ta muvelo. Latum abangke bang kopine tangka isi bak ne pu aphansi party along ta nangcheklang nangchot pen lahai atum ke songja pi pu ke man nangji a-ot ta kalile pen ke man ta man un-e so ateng ke matha pute. Lasi sar lamthe pu do, halaso ta kopi pusi APHLC atum president secretary pinangkok ma pute, sar lamthe pu dolo. Ave-ong te kade vo-ut tame pu, sar lamthe pu, ladak abang ke rat atum chinipo, ave-ong te kade vo-ut tame pute kopilo. Lasi alanglitum aphan thekser, reser, ba khei kachinghon do, ba mesen pule halaso sitame leader ipiponle. Sitame halaso Dhansiri along sitame pine nangbar abang avedetlo, alanglitum aphansi laso arpu pinangkok pusi padokoklo. Lasi la Kalayani pen, laso Aitina atum abang ke lake ilitum mathadun-o nangji akam ta ave, lapen ke ladak ilitum ke lam chodin nangji mata ave. Lasi ilitum Karbi Anglong arat atum, latum banghini ajoine pen abang ke APHLC atum tame ning oi dam ta muve, ning the dam ta muve. Lasi alanglitum abang ke party abang ke arnivang isi sitame chelarpo, jongsi tangka pite lahai atum abang ke tangka aphansi chini cholo. Tangka le pite ajat akam ta klempo, pu angdeng si latum abang ke dokokpo. Lasi nelitum APHLC pen abang ke lahai monit atum aphan abang ke non abang ke je party pusitame nelitum ke kevang kelang an sitame dengpon ta muvelo. Lapen ke nelitum abang ke lason amonit atum abang ke nangdodundedet ong me-ongpo jalo. Lasi alanglitum abang ke athema khei aphan kali nangkachesongdun, hemprek aphan ta kali, alanglitum kemang ke thangta ave, tangka aphan ave. Tangka le dolote ajat party along sitame dunpo, ba lam ningjedunpo. Lasi nelitum kedamtang an sitame alanglitum nang sorsar morsar dolo APHLC aphan sitame nelitum lahai alanglitum alam ningjedun tang tungte. Sitame non abang ke nangli nangdudetlo pusi latum banghini alam abang ke lalo, lake party alam ta avelo, lapen ke alanglitum ke khei kesung ta chinilo, longri longpat cheraikom nangji pu ta avelo, hemprek aphan pu ta avelo, ajat ta avelo, akemang amatsi. Pini tangka do te apudun joipo, ako pini ladak abang, ko pini tangka pi muvelo, pini alam, pini isi bak chetonte pute adak pen ta ako belek party ta dunpo. Lasi latum party abang ke party pu alam ta avelo. Lasi social organization along ta dodun thekthelo, party along ta dodun thekthelo, khei kachinghon ta avelo. Laso pusi alanglitum abang ke la tangka pen lote la ek dui poisa along te halai lo kemene komat ma pive. Lasi nelitum APHLC atum pen abang ke lalo alangtum pulo kachinghon ave, khei aphan klemponpe, lapen ke ajat ta pachunpon thekthe pu nelitum along pilo power to. Ante pini BJP atum along power dolo, ante pini hemprek aphan pachun theklo ma ante. Thekthe. Chesongpon ma, pini patta thanponlo ma ante, pini trading license thanponlo ma ante, pini voter list thanlo ma ante, than-e, ke-undet akam ta klemkledet ke ante, kopi pulo. Lapen ke alangli pulo, APHLC atum abang ke lottery kejor pu ante hala kedamtang 2022 aningkan Taralangso along ipakpak voter, tanghoi pakpak lottery card kejor si 500, 500 BJP atum kejor. Ante lottery pathulo ma ante hala ta. Pathuthe, nelitum along abang ke lottery amatsi nangnedet. Konat along te nelitum pathupon ke. Lasi lottery alam alangli keningje. Lata alangli chini nangji je nelitum along abang ke lottery jongsi nangnedet pute ko pathuji ko pulo ante. Lasi hala ruling atum lo ante. Kedamtang 2022 aningkan along setame Taralangso along ke pilo lottery pathulo. Setame ladak a lottery jorpiklo. Ante hadak lottery pathu ma, prize pi ma, pipe. Lasi re-election pu alam ta, re-election alam abang alangtum ningjeponlo. Re-election pini nelitum tangka mahal le do pulote nelitum ke pilo. Unit ni lahai te tame nelitum klempo court along non ata pending laso case si. Kopi pulote tangka ave nelitum lo. Kechirung chirek pen malo nangpipo. Pini kachongthui pute nelitum aphan nangpulo ante. Kechongthui ke ante pini alanglitum mama pudunlo. Pini APHLC aphan nangchinghon joi nelitum si komane hiki si veta nangpilo. Komane si ake veta nangpilo. Mane lang ibong veta nangpidunlo, lang joi veta nangpidunlo. Nelitum pini kechesong arjap thiplang. APHLC rat aphan si arjap pithiplang. Ante alanglitum abang ke ante cholo te kathuji ke dak abang ke. APHLC aphan abang rat atum aning nangchethe joi neli si, nangchirung nangchirek dunlo, nangpidunlo. Ahoklo nelitum ta laso joi neli si pini an setame APHLC atum abang ke sarsi lunlo, pini arni ta ave setame nelitum ke dothiplo. Rat atum aning kethe padothipji pu joi neli. Rat atum aphan si song pithipji pu joi neli si. Ante alanglitum abang ke pini cholo te kat de ke ante. Rat atum aning nangchethe. Rat atum APHLC atum heno pu alanglitum ilitum aphan si nangchuru, nangcherap nangchitodunlo keduk atum. Seta laso ajoine si nelitum ke arjap thip lo bi sitame APHLC atum ke. Ante penang an APHLC nangchikrongdun atum abang, ante pi pulo BJP along kadunde ke. Jodunde ke. La mane rat aphan chongthui tekang ma lo pote. Alangtum lo pini chongthui tekang ke. Lasi lason abang ke rat apap ta nelitum APHLC atum ke inghor nangne, pen Arnam apap ta inghor nangne. Kopi pulo te monit atum aning kethe abang ke ketia ta panahok nangne, lapen ke aning sitame pabi nangne pusi neli APHLC klemang aphan anta choningri lapen adok ave Karbi Anglong arat aphan ta choningri si neli alam thengton kolo kardom.